mchichewa ndi kambepo mchichewa statement imene ifotokozayi tikupanga comment zimene a president dzulo analankhula polingana ndi nkhani ya kuvuta kwa chakudya mdziko muno komanso kuvuta kwa mafuta galimoto mdziko muno ndi maganizo amene adaperekedwa ndi a president monga njira zofuna kuthana ndi mavuta amenewa. Ndiye mu statement imeneyi imene tigawe tikatha press conference imeneyi ineyo ndikunena kuti Ochakwera apangitsa malo kukhala anthu opemphapempha a Lazaro chotero kukhala Lazaro kulibe ubwino wake dignity kulibe ubwino ndi phindu wake basi mavuto ndi zimene ndayipereka ngati title ya statement imene ife ayiti mutikuyipereka. Malawi dziko lathu labwino limene lili ndi zambiri zimene Mulungu analidalitsa nawo pankaka ndi uchi, nyanja yabwino, migodi yambirimbiri paliponse, nthaka yabwino, zonse zabwino. Tili ndi mawu kumene tikanapanga za nkhani zimene anthu apita ukaona za chilengedwe siyanasiyana. Tili nazo zili zonse ndi anthu ake olimbikira ntchito ophunzira bwino ndi abwino, koma Malawi lero ndi dziko lomvetsa chisoni chifukwa tili ndi mavuto ochuluka m'Malawi muno. Tili ndi mavuto a fetereza, alimi akukanika kugula fetereza ifo akwera kwambiri. Tili ndi mavuto a chakudya chifukwa alimi akukanika kuti no athe kupeza fetereza ndi kulima zakudya zokwanira za iwo eni komanso zoti agulitse. Tili ndi mavuto a mafuta a galimoto chifukwa tikupanga zochepa, tikutumiza kunja zochepa, ndiye tikumakhaso ndi forex yochepa. Dziko la Malawi likukanika kugula mankhwala, kugula fetereza, kugula mafuta a galimoto ndi zina zotero, ndiye choti malo ambiri akulira chifukwa kumakhalira kugona ma filling station. Tili ndi vuto la ndalama zakunja zimene tilibe. Anyamata ambiri mdziko muno alibe ntchito, joblessness, ambiri akumamaliza masukulu koma ntchito kulibe chifukwa kuti chuma chathu cha dziko chikukanika kukwera chapotera, ndiye chikukanika kuti chipange ntchito za anyamata athu mdziko muno. Ambiri angoyenda ali ma certificate awo m'manja, ma PhD ma masters awo, ma degree ma certificate osiyanasiyana, kulibe ntchito ku dziko la Malawi. Anthu akuzunzika, mitengo ya zinthu ikukwera kwambiri mothamanga kuposa mmene masala yakukwerera, ndiye onse amuzintchito m'Malawi muno akuzunzika kwambiri chifukwa mitengo ikukwera mothamanga kwambiri pamene masala yawo akukwera mochepa kwambiri. Dziko lino la Malawi tili ndi vuto la katangale. Katangale wafika pochititsa mantha, pafupifupi contract iliyonse ya boma pakumakhala katangale wina akumalandirapo chiphuphu. Mupeza kuti anthu amene alamboma zaka 4 zapitazo mukaona lero moyo wawo anali apo, koma lero alemera kwambiri. Magalimoto ngambwi, nyumba ngambwi, maloji ngambwi, kwaona moyo wonse nthiratu mzaka 4 pamene masala yawo anali utikwadziwa kuti ndi otani masala yawo. Chuma chawo cannot be explained pa zinthu zimene iwo wapeza muzaka 4 zokha. Komanso mmamba mbiri zambirimbiri akugula fetereza ku butchery, ku pharmacy ndi zina zotero. Mafuta pali zochitika mbwe ku mafutako mmene akumagulira mafuta ndi zochitika zake ndi ma contract onse. Ndiye tili ndi chivuto kwambiri cha katangale mdziko muno. Njala yatisautsa kwambiri mdziko muno. Anthu ambiri mchaka chino ali ndi njala. Pafupi 6 million ya Malawi alibiretu chakudya. Tilipo 20 million koma 6 million mwa anthu endewo alibe chakudya. Ambiri akuoneka kuti akunyentchera, ana ambiri akuoneka kuti zakudya zikusowa m'matupi mwawo, malnutrition. Tili pa vuto lalikulu la njala mdziko muno. Mukaonanso tili ndi mavuto akukanika kugwira ntchito bwino za boma, mankhwala mzipatala mulibe, komanso mukaona mmene chuma chathu chikukanika kukwera. Maso posachedwapa taona kuti anthu omenyera ufulu wawo akupheredwa. Malinga ndi constitution athu aliyense ali ndi ufulu oti akhoza kupanga demonstrate, koma lero ufulu uja ukupheredwa chifukwa anthu ena
akumatenga zikwanje ndikumayenda limodzi ndi apolisi ndikumathamangitsa ndikumenya ndikukhapa anthu amene akupanga exercise their right to demonstrate. Ndiye dziko lathu lero lili ndi mavuto ambirimbiri amene tingathe kuwanena amene abwera mdziko lathu muno. Mukaonetsetsa mene alankhulira dzulo a president zikuoneka ngati iwo sakumvetsa bwinobwino kuti mavuto ndi chani, komanso ngati sakudziwa kwenikweni kuti chikuchitika ndi chani. Zikuoneka ngati kuti understanding ikuvuta. Zikukhala ngati kuti driver amene galimoto yake yagwera kudzenje koma sakudziwa kuti galimoto yake yagwera kudzenjeya. Zikukhala ngati zibwinobwino osadziwa kuti galimoto ija ili kudzenje kumene galimoto ilili. Ndiye iwo akayesera chinthu takonze kukonza kwake basi mangokhala kupemphetsa. Ayi forex ogulira mafuta wavuta apita kupemphetse mafuta, akapepese forex ayembese mafuta. Ayi chakudya chavuta chofetereza anakwera mtengo apita akapemphetse fetereza abwereko, akapemphetse chakudya abwereko. Ndiye zangosanduka ngati tsopano ifa Malawi kwathu ngupemphetsa basi, kumangoera ndi mbali yopemphetsa pa dziko lapansi. Kwa Kugwedeza uyu timpempha atithandize. Tangosanduka monga dziko anthu opemphetsa, komanso ngati ma individuals maimo muone akumudzi akupempha nda town antawuni kale tinkakatenga zinthu kumudzi tasiye koma tumapitisa zinthu kumudzi fa kumudzi akupempha mmakoka amuso ntawuni mutupempha kali asupemphana wina pemphe zake wina meze zake kuti moyo uziyenda. Moyo wake wangosanduka opempha ndi obwereka basi. Ndiye ifeyo a UTM ndikuti yayi kupempha ndikubwereka sikwabwino, chifukwa kumakusandutsa iwo khala chizete chisiru cha anthu chopangokhala basi sikangokolera kupempha. There is no dignity in begging. Bwezi tili anthu aulemu athu tizipanga zathu zakuti ife tisamauminizike kuti moyo ukhalepo tikapemphe tikagwade kwa wina wake. Ndiye statement ya president dzulo inali yongopempha basi. Tili mvuto wachimanga ndikapempha, tili mvuto wa fuel ndikapempha. Sizoona as a nation. Ndiye ife kuna ayitemo tikuti a president amene aone kodi mavuto achakudya abwera chifukwa chani, mavuto a fuel abwera chifukwa chani, akonze gwero la mavuto limene abweretsa mavuto amene wawo amene ato akonze zimene zafotokoze zimenezozo. Ndiye mukaonetsetsa pavuto la chakudya nkhani yavuta nchona kuti chakudya kuti chikhale chokwanira dziko ndi zinthu zitatu zimafunikira kwambiri. Chinthu choyambirira nchona kuti madzi akhale okwanira, koma madzi tili nyanja tikhoza panga irrigation, tikhoza panga madamu mvula ikagwa, mamega farms timanenachi tikhoza panga zimenezo. Boma ili silinapange zimenezozo. Akanapanga zimenezo sibe zimadandala kuti ayi tinali ndi chilala tinali nchakuti bwenzi vuto imene palibe tikanapanga zimenezozo. That's not an excuse. It's a failure on the part of government. So they should not attribute the failure of government to all of us. Sizoona vuto la moisture sikuti ndi El Nino kapena zinazosezo yani. Mnyanja Mungu anatipatsa mvula imagwa chaka ndi chaka tikanakonza madamu bwezi tiwapanga irrigation bwezi vuto imene ikulibe. Vuto lachiwiri ulimi wathu kumalawi kunasunga yende opanda fetereza. Ndiye tikudziwa ndi fetereza posita panali pa mtengo omverera wa 18,000 kwacha. Lero boma ili fetereza jefika 162,000 kwacha. Apangitsa ndiwo kuti fetereza adule. Fetereza wadula chifukwa chani akanika panga manage economy. Kwacha yachoka pa 732 kwacha posita apa yafika pa 2,800 kwacha ndi parallel market. Chifukwa cha chimenecho fetereza nayenso wachoka pa 18,000 wafika pa 100,000. Ndiye vuto akanika kukonza chuma cha dziko lino chapangitsa fetereza akwere kwambiri mtengo. Chifukwa fetereza akwera mtengo alimi akukanika kupeza fetereza mdzikomo akuzunzika. Ndiye akukanika kuti alime zokwanira alibe chakudya. Ndiye kuli njala yopya mayi anga manduza akuti njala chaka chino ikungofana ndi ya 1949 enafe kukulibe kutisana babe tayiona 1949 chaka chake ndi chino njala yadzaoneni imene anthu afika pa ndonyala ichitedze. Ndiye vuto la njala labwera chifukwa kuti sinapange zinazi komanso chifukwa cha mmene fertilizer bakhati kumpangira mitengo yakapera kwambiri komanso mitengo ya fertilizer nkhani ya fertilizer ya IP pali katangale opya kumachitika umva akafika ku pharmacy akakwa butchery akutera zochitika
mapeto ake AIPC kutheka. Komanso fertilizer kuti agulira funika forex nziko muno mulibe mavuto amene wangopitirira ndi chifukwa chake kunjaku kuli njala yadzaoneni. Mitengo ya chimangayo ndi yakwera kwambiri, anthu ambiri sangakwanitse kuti athenso kugula chimangacho. Chachitatu, misika yogulitsa ma inputs zipangizo za ulimi komanso misika yogulitsira chimangacho nayonso timadalira kwambiri mbuye mosemo Admark. Inu mudziwa zimene zinachitika kwa Admark kuti lero Admark ija inatsekedwa sidzikuyenda ngakhale pang'ono ku Admark. Mavuto onsewa alipo kuti tithane ndi mavuto azanjala mdziko muno. Boma limene likanapanga sidzona kuti aitifat pite tizikapemphetsa kunjako ku WFP madera ena ndi maiko ena alithandiza ndi njala tinayoyi. Ife aitem ndikuti ayi, that's not a solution. Vuto limene ilabwera number 1 chifukwa cha forex kuti tukanika kuti tigule fertilizer chikumaso kuti fertilizer tizimugula pa mtengo wovuta kwambiri. Nde vuto la forex mukayang'ana mu constitution mark vuto limenelo ainu ake amapanga hando ndi deal ndi nkhani ya forex ndi Reserve Bank ya Malawi. Ndiye kuti agavana Reserve Bank ya Malawi amayenera kuti held accountable atule pansi udindo. Komanso a Minister of Finance atule pansi udindo nawonso amakhuzidwa zimenezo. Komanso a Minister of Agriculture nawonso atule pansi udindo alephera kuti aonetsetse kuti alimi akutha kupeza fertilizer pa mitengo yabwino. Alephera kuti aonetsetse kuti mdziko muno tapanga za mega farms, tapanga ma irrigation kuti vuto la moisture minda yathu ite kukonzeka. Mavuto amene atakonzeke zimafunika ona kuti iwo amene akugwira ntchito zimenezi athe kugwira ntchito zabwino. Koma sakugwira chotera amene akuti iwo atule pansi maudindo awo. Komanso chachitatu, bungwe la Admark timene tilikonze tililimbikitse kuti lingathe kuwatumikira bwino Amalawi kuwapatsa mbewu munthawi yake. Komanso kuonetsetsa kuti Admark ikugula mbewu zimene alimi alima atulutsa nkupitisa kumisika yosiyanasiyana mdziko muno. Nkhani ya forex tikudziwa kuti ndalama zakunja zakhala zikuvuta, koma ndalama zakunja zikuvuta chifukwa chake chenicheni nchotera kuti ndondomeko zimene tikugwiritsa ntchito za chuma timati fiscal policy, monetary policy, exchange rate policy zonse nzovunda. Tikugwiritsa ntchito ndondomeko za chuma zolakwika. Tikanakhala tikugwiritsa ntchito ndondomeko za chuma zabwino, bwezi ndalama athu yako achali bwinobwino, bwezi kukwera mtengo kwa zinthu kulibe, bwezi ndalama zakunja zikupezeka, bwezi chuma chathu chikumakwera. Koma chifukwa tikugwiritsa ntchito ndondomeko zolakwika za chuma, we have a wrong fiscal policy, wrong monetary policy, wrong exchange rate policy. Chifukwa zonse zolakwika nchifukwa chuma chathu chapimbinira chasokonekera, zinthu sizikuyenda dziko muno. Zimafunika kuti zimene zikakonzedwa ndekuti ife chuma chathu chiyamba kuyenda bwino. Tikakhala ndi fuel tizitha kugula mafuta mmene tingathe kugulira, kugula fertilizer mmene tingathe kugulira, kugula mankhwala mmene tingathe kugulira. Koma chifukwa ndondomeko za chuma zalakwika ndiye forex kulibe, ndiye abweretsa mavuto amenewa amene tili nawo lero. Ndiye solution si imene anena president ijadzulo yayi yoti ine ndikupita boma tu boma ndizikapempha mafuta kuti boma lakwina kwake lizitipatsa boma lathu mafuta. Sizoona iyayi, chifukwa kudziko lapansi simaboma amagula fertilizer, simaboma amene amagula mafuta agalimoto. Ku economics 101 ana asukulu akuwuzani a first year ku college akuwuzani kuna uli pali mitundu iwiri ya zinthu timati public good, zinthu zimene boma limatha kugula ndi kugulitsa ndi kupanga, ndiye pali zinthu zimene anthu private good zimene amayenda kugula ndi kugulitsa mu economy. Ndiye mafuta ali gulu la zinthu zimene anthu akuyenda mapano a business osati boma iyayi. Ndiye lero tifuna tilipange boma lizikagula mafuta agalimoto. Zoona zimenezo, government to government approach. What is that? Mwana wa year 1 ku college akuza ndi nzolakwika chifukwa sibele zimene akukhalira. Ndiye solution si imene yoti yayi boma litere. That's not the solution. Solution ndiyo fati konze gwero la vuto la forex. Gwero la vuto la forex ndi ndondomeko za chuma zimene zasokonekera mdziko muno. Tikakonza gwero limenelo tiona kuti zinthu sizizikweranso mtengo.
tipeza kuti ndrama zakunja zikhambwe ndrama akuwacheka yokhazikika ntchito zikhambwe anyamata atakusowa ntchito amapeza ntchito umoyo wa anthu uyamba kukonzeka kukhala bwino zimenezo ndi zimene apo zinafuna azitiuza azikonza zimenezozo koma boma iti alephera kuti likonze zimenezozo ndenchifo yakuti ya government zinthu zosamveka ngati zimenezozo ndiye ife tikuti aitemu tikuti mmene zilimu a minister of finance amene ndithu atule pansi udindo wawo chifukwa iwo alephera pa ntchito yopanga advise a president a governance bank alephera pa ntchito yawo kuti apanga advise ndi kuchita zoyenera kupanga advise a president kuchita zoyenera komanso anzathu akumera komanso anzathu ena amene akugwira ntchito kunoki manima udindo ena okhudzira ndi nkhani zonsezi amene onsewo kuti apemphede kuti ayitirani pansi maudindo anu chifukwa mwakanika kugwira ntchito zanu mmene mukanatha kugwirira solution sindiya kuti tizipita kubazungulira pa dziko lapansi kupitiriza kuononga ndalama zaboma zochepa zimene zilipo pomaliza timakamba nkhani yona kuti mdziko muno mukuoneka kuti ufulu wayamba kuphwanyidwa tsopano ndi ufulu aliyense Malawi pamene zamudinya pamene zamuwawa kupanga press conference imene ndikupangira mwa ufulu ndi ufulu wa Malawi aliyense pamene akumva kuwawa kukayenda kunsewu kupanga demonstrate chifukwa cha vuto limene yakumana ndi ufulu wake koma ufulu uja mukadzapeza kuti boma likuwauza anthu kwapatsa zikwayi ndi apolisi adzipita ndikumakatsira mchega sasana kuchina chilichonse anthu adzikwanje ndikumabwera kumathandizana ndi apolisi kumene koko ndikupherana ufulu mdziko muno chotero sizikugwirizana ndi constitution yathu a president analumbira to uphold our constitution. That is not upholding our constitutionalism in anapanga ujini anapanga swear to uphold chotero ife tikuna kuti pazifukwa zimene zizi a inspector general of police a minister of homeland security amene atapile pasi maudindo they need to be held accountable pazifukwa zimene iwo wakuchita zosagwirizana ndi zimene dziko lina anena kuti tizikhalira ngati Malawi mdziko muno pomalizira penepeni kungomaliza kuna kuti Malawi athu pa Malawi paterera pa Malawi pa Nyansa pa Malawi pachita ngati madzi katonde pavuta pawirira pa Malawi koma kuwirira konseko pawirira chifukwa cha boma lalephera kuwatumikira anthu ake kulikonse boma limayikidwa ndi cholinga chinoti lithandize anthu ake mdzikowo kuti anthu akhale moyo wabwino koma kuno boma athu layikidwa mmawa moti ife tizimva kukoma Malawi kuti ndi boma limene kuti tikuyang'anira ndi kutisamalira boma lalero sili kutisamalira ntchito kulibe njala yakuwa mavuto akuwa timakola filling station mavuto ndi ambirimbiri ndi boma lalephera ndi boma likalephera timayenera kuliuza boma kuti mwalephera muvomereze choyamba kuti mwalephera osati mungotiuza kuti iye pali njala ndi tipanga zawo zati muvomereze kuti njala yabwera chifukwa cha ifeyo komanso muvomereze kuti chumachi chikukanika chifukwa cha ifeyo muvomereze fuel akukanika chifukwa cha ifeyo mukavomereza mukatero mpangiriza inu muwapatse mpata anzanu kuti mina akhoza kukonza umoyo wa Malawi mchaka cha mawa September Malawi apita kukapanga exercise their right to vote a government of their choice ndipemphe ndikumemana Malawi chonde tikalembetse boma libera lephera mwalora mena lephereramu UTM ifeyo tifoti boma chaka cha ndipo tiwa chaka cha mawa tikuzayika boma lokomera Malawi wonse boma limene lidzathandize umoyo wa Malawi chotete tikalembetse kuti chaka cha mawa tizakhale ni mwayi wokavota boma limene lingathe kubweramo dziko la Malawi zikomo kwambiri for that first part of the statement. Your statement, Yabana, Sobano, you're welcome. Kusama Kusamenu, Madam President. So mwina ndingomaliza the second statement and then we can go to the questions. How about that? Kuti ningomalizirato, right? Ningomaliza statement yanga achiwiri. I think it's more to do with our party and what our party has just recently gone through. Today, I stand before you. I feel profoundly
gratitude with a sense of responsibility. I extend my heartfelt thanks from Nsanje to Chitipa for placing your trust in me as the president of the UTM. The journey ahead of us is not a small one. It is monumental. We have a significant work before us to rebuild our party and to foster unity among our members. Let me remind each one of you that the UTM is not just a political party. It is a movement owned by the people and for the people. It is our collective responsibility to create an atmosphere of unity, collaboration, and peace within our ranks. I am committed to being a leader who encourages an open door policy. In our movement, every voice matters and every opinion counts. Together, we will ensure that our ideas and ideals are not lost, but are cherished and are upheld. As we carry the weight of our responsibilities, let us not forget the legacy of our founding president, the late Dr. Saulos Klaus Chilima. It is imperative that we honor his vision and guidance. We must embody the principles that led to the founding of this great movement. I pledge to protect and advance the SKC legacy, embedding it with the very DNA of UTM during my tenure of office. We must seek the truth about the tragic accident that took him from us and ensure that it is addressed with the seriousness that it warrants. I also urge each one of us to respect the foundational members of our party. Their wisdom and experience are vital as we move forward. UTM is a people-driven movement, and it is your voice and your stories that will guide us. I am devoted to defending the rights of every UTM member and every Malawian. It is every citizen's constitutional right to live free from fear, free from violence, and free indeed from oppression. Our objective is clear: to unify our movement, harness our collective strength, and work tirelessly to form the next government. But let this not be merely an aspiration. Let it be our commitment. We must all surrender ourselves to this duty to fight against tribalism, nepotism, corruption, regionalism, and cronyism that threaten our integrity and unity. Let us approach this task with an unwavering determination. I have absolute faith that together we can lead the UTM into a new era, one where we reach every corner of this country with a message of hope, unity, and change. We can build the Malawi we deserve, a Malawi where every child dreams without limits, where every citizen thrives, and where justice, peace, and prosperity reign. As we move forward, let us remind ourselves, Osaopa, Osafoka, Osatopa, let these words guide us as we walk this journey hand in hand. Together, we will rise. Together, we will overcome. And together, we will achieve greatness within UTM and our country. I thank you so much for your attention. Kungonena mwachidule, tumaditogoze, mamembers onse a UTM dziko la Malawi potisankha ine ndi azinzanga kuti tikhoza kukhala patsogolo pa chipanichi cha UTM. Ifeyo ndife otuntumira kwambiri ndi ubwino mmene tinapatsidwa kusankhidwa. Tikuona kuti ndi ntchito yayikulu imene apatsidwa chifukwa UTM ifuna ipange boma chaka chamawa. Ntchito imeneyo yapatsidwa kwa ife kuti titsogolere kuti UTM ikhale mboma chaka chamawa. Ife tifuna tikathokoze kwambiri pa ntchito imene malemu mzimawo wonse mutendere adayigwira yopanga chipanichi, kukhala mtsogoleri wa chipanichi woyambirira, komanso kutumikira mwabwino kwambiri chipanichi mu nthawi yonse. Chipanichi chinali mdziko muno chidachita bwino masankho onse a 2019 komanso masankho a 2020 chifukwa cha upangiri wawo. Chipanichi chigwira pa ngodya zitatu zazikulu zenizeni, chimene
mafounders achipani chanaganizira kwambiri ngoja yambirira yona kuti amahawi tikhala amodzi tireke kusankhana mitundu kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa tikimapatsana ntchito kani mboma tisamayang'ane kuti munthu achokera kuti kumano kungoyang'ana merit kuti aliyense amene ali nkuthekera akhale pa udindo umene iyeyo angathe kukhala mdziko muno komanso kuti maproject asamayendere kuti maproject yawapita kwa kudera liti chifukwa president akuchokako akhale maproject opita dziko lonse la Malawi popanda kusankhana kwina kulikonse komanso kuti opatsidwa ntchito za boma macontract akhale aliyense amene ali ndi kuthekera amene wapereka mtengo wabwino amene angathe kugwira ntchito yabwino osati kumpatsa munthu chifukwa choti iyeyo amachokera kumene a president amachokera kapena kuti iye amathandizira ndalama chipani chimene chikulamulira koma kuti aliyense akhale ndi opportunity mdziko muno yopanga nawo participate ma economic activities a mdziko muno komanso chinthu chachiwiri chimene UTM imakhazikapo kwambiri nchothana ndi katanga lero katanga yavuta kwambiri mdziko la Malawi pa contract yonse ya boma pakumatchuka za katangale kugula mafuta kugula mafereleza pakumamvera nkhani zosiyanasiyana katangale wakula kwambiri mdziko muno UTM ifuna idzathetse katangale kuti katangale mdziko muno temupeza kuti anthu ena adindo amene angokhala zaka zinayi zokha mboma ali ngati nduna kapena maudindo osiyanasiyana alemera kwambiri ali nyumba zambirimbiri ali ndi magalimoto ambirimbiri amatha kupezeka ndalama zambirimbiri zimene zili zodabwitsa zoonetseratu poyera kuti katangale wavuta wakuwa pa Malawi ife UTM tunawo kuti katangale amene akutha malemu apresident athu anali wambiri anchipanichi ankakonda kunena mwanthabwala kuna kuti anthu amene ali kundende amene mwina anangobaka nkhuku amene achachokeko kuemba pa zenizeni kunendeko imene ndi UTM imene imanena kuti katangale ayi mdziko muno katangale atheretu china chachitatu chotsiriza chimene UTM imakhazikapo ndichoona kuti dziko ndilisinthe umphawi wachuluka kusowa ntchito kwachuluka njala yachuluka chuma chavuta anthu ambiri akusauka mdziko muno zinthu zikukwera mtengo kwambiri ndalama zakunja zikusowa anthu akugona ma filling station nde mavuto nkhani dziko la Malawi UTM ikuti ifuna idzabweretse tsogolo bwino kwa Malawi onse yapanga manifesto ili ndi manifesto yabwino kwambiri yoti ithane ndi mavuto onsewa amene Malawi akukumana nawo chotero UTM chaka chamawa tifunika tiwe mboma chifukwa tili ndi agenda yabwino yoyera mboma chotero ifeyo matisankha ngati atsogoleri tigwira ntchito ndi wina aliyense mu UTM aliyense tionetsetsa ali mbali imodzi ya UTM timangane pamodzi tigwirane pamodzi kuti cholinga tiyendera limodzi tikafike tikapange boma chipani chilichonse si komiti ya chikwati kapena komiti ya pamaliro ya chipani machikhazikitsa ncholinga kuti tsiku lake lidzawe mboma chotero mmene imakhazikitsidwa UTM imakhazikitsa ifuna idzawe mboma tsiku lake chotero ifeyo tayikida patsogolo titsogolere UTM masankho a chaka chamawa kuti ilowe mboma ndipo ife tiyetsetsa kuti chaka chamawa UTM ilowe mboma lero mavuto ngambwingambwi paliponse ambirimbiri ankhaninkhani mavuto amene akunena kuti athe amene angathe kuthana mavutowa nda UTM chotero ife tibwera mboma chaka chamawa ndi cholinga tidzathane ndi mavuto amenewa imeneyo ndinali statement yanga yachiwiri ndikuthokozeninso kuti mwamvera ma statements onse in English komanso mchichewa wazimu kwambiri You took part in the Foil of Devils. I just want to get your experience being in that kind of an atmosphere. What did you feel like? What did you experience? Secondly, since the UTM held its convention, we've seen and observed that there seem to be some people that want to destabilize the party, if I can use that word. As a leader, as a newly elected UTM president, is there anything that you have done to unite the party? Because we understand there was some leakage of some phone conversations. The former SG, Kariati, I think the way she commented on the party, the sentiments were not in good faith. Have you reached out to her? What about Kambala? What about the other presidential aspirants? Are you still united? Because I understand you signed that MOU, that binding document to say
even though one loses, but still remains the part of the party, and then you forge ahead. Is this happening? And lastly, just a day ago, you wrote some heads of missions expressing some grievances. Have you also to commission? Mwina kuti ndatatu ndiya yankhe mwina mundilole kuti ndidzankhe society ina ya mafunso enawo whether I should do it in English or which one do you want? Chichewa is okay. Ndizonadi ineyo ngati president wa UTM komanso azinzanga UTM tinapanga nawo participate pa demonstrations a Monday. Chimene tinapanga nawo participate ndi nkhani zimene demonstration apangitsidwira zolinga zake. Number 1, nkhani ya fuel yavuta anthu akugona ma filling station. Ifeyo ngati UTM tikuona kuti amaya kupsinjika, amaya kuzunzika, and ifeyo ngati opposition timayenera kutenga nawo mbali limodzi ndi amaya amene akuvutika. Kwa pa nsewu za boma kuti nkhani ya mafuel sizikuyenda apange sota. Ndizo zimene napitira pa nsewu. And china chimene tapempha nthawi imeneyi tinayamba kuti anduna okhudzira ndi nkhani za mafuta atule pansi udindo. Asiyo amera atule pansi udindo. Anokima atule pansi udindo. Adindo onse amene alephera Amalawi pakagwirika kwa ntchito atule pansi udindo chifukwa zimangoonetseratu kuti kuvuta kwa mafutako zikuvuta chifukwa anthu ena ake sanagwire bwino ntchito yawo. Ndiye ifenso UTM tinapanga side ndi asided kuna kuti ndizonadi anthu asanagwire ntchito bwino, ndizonadi Amalawi akufinyika, ndizonadi anthu athu a UTM komanso anthu amene timalankhulira ifeyo a UTM onse akuvutika amene atatu basi. Ndiye kumene kujako titapita ineyo ntapita nakapeza kuti kunavuta kwambiri chifukwa chodabwitsa kuna apolisi, and apolisiwo ali ndi zigawenga, and zikuoneka kuti zigawengazo zikugwira ntchito ndi apolisi. That was quite surprising to us. Nkuti dziko lapansi apolisi amagwira ntchito ndi zigawenga. That was wrong. Ndiye ndizonadi amati akaponya tear gas uja akamati thamangitsa ifeyo au tipanga peaceful demonstrate zigawenga zazibwera no ndi zikwanje zawo. Kafe was there, Malidi was there. Kuchita kuoni katali yense was panting for life, for their dear life. Sizinali bwino koma zonsezo akupanga instigate apolisi anthu analibe zida amene apanga demonstrate analibe chilengero chonse. They were not a security threat. Akungopanga demonstrate malingana ndi ufulu wawo, exercising their constitutional right. Kupempha kusite amangouzidwa. They are not supposed to approve any demonstration. Anyone can demonstrate any time. That's what the constitution provides for. Koma timangopempha kuliko wawo kungodziwitsa. So anthu aja we had our own constitutional right to go and demonstrate. Koma apolisi akubwera zoti tear gas, akubwera zigawenga to work with them. That was bad. So the situation was really very, very bad. And we felt that's why we are saying no to that. The manera mu interview yanga ijona kuti anapanga cafe interview. Kuna kuti ifeyo Amalawi up to 1992 tinakhala mboma MCP under Dr. Banda Lankanza. No mapanga zimene zijazo. Amalawi 1992 1994 ananda kuti no to such oppression and autocratic regime. Tinakhala nazo zimene zija. Ndero sipinga makaleso ndi boma loti libelesere back to ma 1990s, early 1980s kumati zunza zimene zisatheka sizoonayi. Ndiye ifeyo tikhala tikulimbana nawo mpaka na zimene zizi zati chifukwa it's not right. Tili ndi ufulu opanga demonstrate. No one should be threatened kapena kuti kuzunzidwa chifukwa chonati afuna akapanga exercise their constitutional right. Funso lanu lachiwiri kuti nditatenga chipanichi zikhanga zikutere ndimati nzabwino kuchipani kwathu nzabwino muona kuti kuchokera pamene malemu anatisiya mzimu wonse mutendere ndi nthawi imene mwina chipani chingatha kusokonekera komano chingatha mwina kupita kusokonekera kutheratu kapena kutani komano chipanichi
akuluakulu athu makamaka olemekezeka akaliati asekretary general athu olemekezeka akambala ndi akuluakulu ena Central Executive Committee ndi muneke adayetsetsa poyamba kuti aonetsetse kuti malemu a president athu apatsidwa dignified sending ndikupatana agwira ntchito yabwino komanso adayetsetsa kuti chipani chachigwire chisasokonekere mu nthawi yowawitsa yovuta ngati imene chimuona kuna kuti chipani chathu chinayenda bwino and chipani chathu chinapangitsa convention, probably the best convention, the most democratic convention ever by any party, and chipani cha UTM pansi pa utsogoleri kwambiri wa secretary general olemekezeka maikaliati ndiye chipani chinakhala bwino chikanatha kutere kuma chinakhalabe chimodzimodzi mpaka na medapita convention tabwerako tidakazitolerabe tikupita chitsogolo ndidzabwinobwino ine nditangofika kuchoka kunzuzu tsiku nafika Tuesday kuchoka kunzuzu Wednesday ndi nakacheza ndolemekezeka amaikaliati kuwayamikira chifukwa ntchito imene anagwira yogwirizira chipani chibwinobwino kuti zonse zikhale bwino nacheza nawo nkumva kwanga nzona kuti olemekezeka maikaliati zonse zabwinobwino tikhala tikuyenda nawo bwinobwino mpaka nakutsogolo komanso nachokapo napita kunyumba kwa kambala olemekezeka kambala nakacheza nawonso monga iwonso a founding member wa chipanichi tinacheza nkhani yabwino kwa basi sinikupalitika ndi mavuto nayo wonse kupita patsogolo komanso ndachokapo napita kwa olemekezeka Dr. Ntumbuka tinachezanso chimodzimodzi zabwinobwino ndikupita kutsogolo kuti khala tikuyenda zabwinobwino komanso ena iwo amene sanachite bwino vosi siyana nawonso nakhala ndikuwayitana kuno ku office tikucheza nawo kuti tiye tigwire ntchito limodzi as my statement ndinawerenga ija ya kuchipanichi mudayimva kuti tonse tigwire ntchito limodzi ngati UTM mpaka na tikawine boma chaka chamawa ndiye mutiona tonsefe tikamatuluka tikamatani tikugwira ntchito limodzi mpaka na chaka chamawa pamene ifeyo tilowe mboma ena adzakhala ndikuzakuti ena adzakhala chani tili mboma chaka chamawa ndiso zakusankhanira kukhala china chake mboma wathu zabwinobwino ndithu chaka chamawa amene ziti zidzakhalire komanso ifeyo nkuona kwathu ifa UTM nkuona kuti mukapita 1992-1994 mwina 1990-1994 analipo mabungwe osiyanasiyana adathandizira kuthana ndi nkhanza za MCP ya nthawi imeneyi mabungwe osiyanasiyana akunja andziko muno park and ena otero mabishop athu anathandizira kuti zinthu zisinthe ndiye mukaziona kuti zinthu zikukhodzokera zikuwera koyipa nthawi zina anthu ena amatha kuthandizana ndiye nchifukwa ndinalembera mabungwe osiyanasiyana kuti zamba pazatabwereranso kwakale kucha ndiye tisanapite patali tithandizeni mavuto awo chifukwa kenako titiuza anthu ambiri amene aphedwe munjira imeneyi chifukwa ifeyo a UTM ndipo nene letu ifeyo a UTM paliponse pamene tikuona kuti sizikuyenda tikapaseka paliponse pamene tikuona kuti boma likulephera ntchito yake ifeyo angotikonzekera tizikhala pansewu choni mavuto ate silifuna tidikire mpaka chaka chamawa September tilowe mboma mavuto anjala mavuto akusowa ntchito mavuto akusowa forex mavuto akusowa mafuta tidikire chaka chamawa kuti adzati silidikira zimenezo ya tifuna mavuto akonzede pano pa ndi omwewa abweretsa okha akonze soka ife tizapeza kuti konzeda kali chaka chamawa ndiye kuti mavuto akonzeke apapa tapatsa ma solutions. We haven't shied away from solutions. Tapatsa ma solutions. Vuto ili laambika chifukwa cha ichi mukonzi chakuti. Vuto ili laambika chifukwa cha ichi mukonzi chakuti. Vuto ili laambika ena matiku wauzira mayeso. Ndauziradi mayeso. Kuma mwana muzira mayeso malipheradi. Ndarali mbuto. Kuma tukuzori zaka nikabe. Ndiye zikamaa kanika mavuto akamapitirira titatha kuauza ife tikhala nseo. Pamodzi ndama amenakulira akutisinjika ndiye ife silitopa. Tadinenatu bachi silitopa silifoka silikuopa so mtu aliyense dzikomo aya mata waujeni koma kukulenda ulinawo tikakutika kumana kumwe kusikathawana akoya chifukwa pesi tikuopa ndiye ameki ndera onse talembera ena onse mavuto awo ameki takhati kwafotokozera chimashini chawo chicha actually last Friday tinapita limodzi ndi zipande zina ku court
last Friday tinapita ku court kuna kuti second phase sinaende bwino chifukwa court adalamulira kuna kuti NRB adzikhala polembetsera kaundula aziti munthu apite pa NRB alembetse chaunzika akachokere paja apite deskina ya meki alembetse za masankho mashina amene a NRB kuti ayambe kugwira ntchito madera ambiri anayamba Friday 12 o'clock chonsecho akutseka madzulo Friday lomwelo ndikapita kukoti nautiyo sizoona phase 2 sinaende bwino abwerezenso chifukwa it's a constitutional right for every Malawian to exercise their constitutional right to vote aliyense apatsire mwayi okalembetsa ndikavota osati chifukwa mashini avuta yayi komanso mashini onso tikunena kuti ayi chifukwa tamvera mbiri zolakwika mashiniyo tamvera tinapita sopansewu last Monday chifukwa mashiniyo tamvera ndi ameki tiyatauza tatengera ku koti komanso tikhati kulimbana nawo ameki mpaka ana tidzakhale ndi free fair transparent elections chaka chamawa sizitheka kuti ifeyo wina akati bere chaka chamawa zimene sizitheka ndesi UTM mmeneyo simawera kuberera masankho Zodiac fusoyamba ndikukuzana ndi khanyaka imbere antena kuti atsogolanda ali pena mumapereka ngati conflicting or misleading information for mumakangati mukuma mbali ina zinthu sizikuyenda bwino zimakhaso discourage anthu ena kuti ngati zinthu sizikuyenda bwino amene atisakalembetse lidikireka zilongo ye kuseri kwatsogoleni mumapembedza amene mundimba kuti ali zikuenda bwino ya uri tikitengana kukhoti sakumala limbetsodika kuti amene atidigire zidzalongosoke afunso ili mwe hena kaso kudzudzula kuti ya ndena kuti mupite mwensewu kuti chipani cha mochi zipita kuti conflict message imene nayo ndi udindo wa meki they are employers to Malawians ndi udindo wa aonetsetse kuna kuti the system is seamless ndi udindo wa ndi ife tikumauzida ndi anthu ambirimbiri napita mmene koko takanika kulembetsa palivuto lakuti napita takanika kulembetsa ndi ife zimene timanena ife timanena zimene anthu athu akumatiuza akamakavutika kulembetsa chaukanika atikamira ndilibe chakuti machini sakugwira chani ndi ife tikumamvera za anthu ndi chifuna kuti mekiyo sina zikonze bwino zinthu zake iwo azikonze bwino zinthu zawozo sipakhala conflict messages chifukwa ife zimene zimene anthu akunena we are entitled to listen to our people, to the views and opinions of our people, and that's what we are saying. Nde ife tikunena zimene zili background ameka akakonze zimene zonse cholinga choti anthu onse apatsire mwayi oti akalembetse ndi kuvota chaka chamawa tikubakhala timadikira amabungwe esidedi ndena lena kunena ati pano kuna kuti UTM akisino yoyi UTM inoyo tipita background sitikuopa sitifoka sititopa tizikatsira tiya gas komweko tipita pamene zinthu kuti sizikuyenda sitidikirira chaka chamawa tiwemboma kuti zinthu ziyende tilifunsa boma likonse tikalifunsa boma tilikonse ngati silikonza panopa talifunsa kali boma talifunsa boma kuti likonze zonse zitanena apasi tapasenso ma solutions ichi mukonze motere ichi mukonze motere ichi ngati safuna UTM tipite kunja akonse Jola kulunta television ni nufuso awili sulayamba likuza na pa studio inobereka gale kuza kujibani maga nkhani kuza mene ulipo mkati kujibani tikaona zikoni ziwili maga sasa
sikuti ngati amene mwasankhidwa kumene mwachitapo zotani makamaka poonetsetsa kuti mulumikizane ndi ausi amene akhali president wa chipani chimenechi makamaka poyang'anira kuti pakhala pali ma instances angapo masiku apitawa kuti involving makamaka anthu achipani kuonetsa mtsogoleri kalikonse mungani mgwirizano komanso ngati chipani chikuoneka kuti chipani ndi chimodzi. Funso la chiwiri makamaka kukhudza ulendo opita ku 2025 ngati UTM muna abinoka kapena mulokonzeka kulandira anthu ena amene angafune kuti muyende nawo limodzi kuti kuchisankhulo chaka chamawa zikomo. ndingulachira kumonjezera. Okay. Yeah. Joseph Mazis Kap. Yeah. Ndukubira mukumamva. Anthu akumati munatumidwa ndi GPP kudzatenga UTM. Ani zimenezi mukamamva mukwenda kunena kodi chani? Yes, the young for even right start masses. Like that. The young around the young model na kuti olemekezeka vice president wa dziko lino olemekezeka Dr. Michael Usi ndizonadi atatisiya malemu a vice president athu amene atisiya malinga ndi constitution yathu and constitutional order zinatanthauza nawo kuti a vice president apanowa akhale a president a chipani cha UTM ndi anakhala a president a UTM mu nthawi yonseyi mpaka na pamene convention yachitika ndi convention iko adindo atsogoleri atsopano a chipani cha UTM asankhidwa. Meeting yoyambirira ya Central Executive Committee ya UTM inakuma na Friday muofesi momwe kuyambira mmawa mpaka na madzulo. Chimodzi mwa chinthu chimene chinalingalira komiti imeneyi ndi nkhani yoti tikawathokoze vice president athu potsogolera UTM mu nthawi imene kuchokera pamene malemu anatisiya mpaka pamene adindo atsopano asankhidwa. Ndiye tinapanga ma arrangements, tinapempha Friday lomwero kuti tikawathokoze a vice president potitsogolera nthawi yonseyi. Komanso chinthu china chimene tikawauze chinachona kuti komiti yatsopanoyi inaganiza kuti isapangenso open debate and discussion pa nkhani imene Central Executive Committee ndi NEC yambuyo inapanga yona kuti iwowo kapena chipani cha UTM chikutuluka mu mgwirizano mu boma la mgwirizano. Panali resolution imene apangidwa yona kuti UTM atuluka mu mgwirizano. Ndiye Central Executive Committee takuma na Friday sinafune kutsegulaso nkhani imeneyi inangotenga mmene inapangidwira kalemo kuti no UTM ifeyo adindo atsopano tawo watili kale kunja kwa coalition government. Ndiye tingopitiriza mmene tililimo timafuna tikatsindikizire a president athu amene apuma pa president wa chipanichi kuti komiti adindo atsopano asankha kuti maganizo anachitidwa nthawi imeneyi angopitirira ife sitikuwunikiranso maganizo amene aja kapena kukhalanso maganizo omayang'ana kuti tibwererenso tiyambe kukambirana zawo zobwereranso mboma ayi ife tikungoyang'ana 2025 September tidzikonzetsere UTM kuti no 2025 tikawina a president athu opumawo sanatipatse mpaka na lero opita kuti tikawaone tikawauze kuti adindo atsopano ndi awa ndipo zina mwa zimene tazipanga kale ndondomeko zimene tazipanga kale zina kuti ifeyo tili kunja kwa boma mmene munaganizira ndi komiti yakaleyo tipitiriza momwemo zimenezo talephera kuti tichite motero. Komanso talemba kalata yowadziwitsa kuti that being our position sitikuyembekezereka ngati a UTM tizikhala ma functions amene boma apanga ngati coalition government ndi ma function amene ife tizikhala chotero aliyense amene angatengera anthu wakhala ma functions ngati amene aja
ifeyo ndi njira zathu. We have instituted a disciplinary committee and we can deal with that matter as a disciplinary matter. Ngati wina angapange mosemphana ndi zimene committee yathu Senate Executive Committee ndi NEC yathu yakale ilagwirizana zoti ife tituluke mboma ya mgwirizano. Ngati wina angapange parade ngati tidakali mboma ya mgwirizano ameneyo ifeyo tizaona kuti tizachita motani malingana ndi malamulo athu a UTM. Chachiwiri mandifunsa kuti mwanza mandifunsa kuti kodi UTM ipita yokha, UTM ikhala mgwirizano, UTM itani. Ifeyo titakumana Friday ngati Central Executive Committee ya UTM tagwirizana kuti ifeyo gokonko, ifeyo tikupita ku 2025 September tukayima pa ballot, komanso tukawina. Ndipo tiwina chimene tagwirizana kuti ifeyo we should put together the strategies, njira zoti tikawinire 2025 izo zimene lero ndikunena pano makomiti akhawo kumana kuyambira Friday kuwunikira njira zonse. Timawunikanso manifesto yathu yapanga revise tamaliza, timawunikira mastrategy yathu yapanga revise tamaliza, timawunikira malamulo athu yapanga revise tamaliza. Zonse panopa zili tayari, we are set ready kuti tituluke kunja tiyambe panga serious campaign. Tili 9 months yogwira ntchito yotipula, yogawuza, yolima, yothamanga pa ground, ndipo tikathamanga tipanga boma chaka chama. Maiko kunjako alipo kumene 9 months they were able to deliver a government, to form a government in first 9 months. Trust you, believe me, tipanga form government dziko la maino in 9 months time. Zimeta kuwezana choreo inepo ina kukontha kwanga ukulu mkoti amalawi ambiri chonde tituluke tikalembetse ngati tikumva kuwawa ndi zimene zikuchitikazi tikalembetse kuti cholinga tizavotera UTM idzawe mboma chaka chamawa. Komanso kungopangira tione kuti ifeyo kameki zipanga za mtundu wanji ife sitilola kuti meki kapena wina aliyense abere masankho. Zimene sizitheka ti chita china chilichonse kuti masankho asabedwe asadzabedwe mdziko muno chaka chamawa pamene amalawi awapita kuzisankho za chaka chamawa. Ndiye kumalizira tsopano za nkhani ya achimwenanga amazazi kungonena kuti ine chimene madabwa ine chakuti mukabwerera mbuyomo anthu anachokera ku MCP kupanga form DPP, kupanga form UDF ma 1992 1993 mpaka kupanga boma 1994 ngati UDF ngati afford kuti anthu amene anabwera ku MCP then mkapita patsogolopo UDF inazabereka DPP. Anthu amene anabwera ku UDF anadzagula DPP bweresa UDF, mukapita patsogolopo panadzabwera PP. Anthu a PP aja anabwerera ku DPP anayigula ipititsa uko, mukapita patsogolopo mupeza kuti PDP. Anthu amene aja anabwerera kuigula PDP kubwerera ku DPP mupezanso UTM the majority anachokera ku UDF anayika ku DPP anapanga form UTM. Ine nangwatsalira anthu amene anabwera kupanga abwerera nzangaja kuti DK, what is wrong with DK? Kuti DK yekhanda amene angathe kubwerera, DK yekhanda amene angathe kuchipua chipanichi khandama zakati ndizibwera ndama zingati ndi ndichibwesa ku DPP. Sometimes you wonder why so many questions on me kuti ndikudzagula ine ndikuchipitisa chipanichi ku DPP ndikutani ayi ine ndine wa UTM, I'm a proud member, president wa UTM, ndipo ndakhazika and I'm home here. Happily home and ndi chipani cha UTM tukawa mboma chaka chanawa. As I said to you, what excites me more about the UTM, there are those 3 things and I'm extremely passionate about. To do well with tribalism, nepotism, cronyism. Zipani processes mabutika ni kind of. It's only UTM which can stand up and say if you were saying no to this nonsense. The Mao's and Audi, Dr. Bana has upcoming stupid federation of Nyasara and Rhodesians and so forth. Gadibali another stupid ideology. You think that Tanayanga Mao, they are tribalism.
nepotism, cronyism, and that is the job for UTM to do that. China, corruption. We need to do away in all its forms corruption, and that's UTM. Then transforming Malawi. UTM, transforming. What a beautiful part. You can never find any better part in Malawi than UTM. Kyoto, he failed to get a ground. Every voter, every home, every village, to convince them that UTM is the party. UTM is the one with the best agenda. UTM, actually, the transformative agenda. Chimeta banga UTM, tunena kuti, tilango tinga boma chaka chamawa. Immediately, day one, titapanga reset, macro fiscal projection yose. Titapanga reset, fiscal policy, reset, mandatory policy, reset, exchange rate policy. Day one, yongo wa boma, day one. Tigatero, budget to kusinta. Boma lili donse will get a minimum of 100 billion kwacha. Boma lili donse. Ndeka ikanizano ni goma hichi. A minimum of 100 billion kwacha. Iliza pangashani. Kumansi kuti boma lili donse ate bea nime maarisa kare. Kuboma hako. Kuboma hako. Kudistrict hiko. Kukare kuti tikare ndi CEO. Pakati hapo wakafuna councils azikani ma CEOs. CEOs. Tifuna zimeji hatu zabange tizazi konzo tiputika ma CEO walikoma. The management team yake. Ndiyo kuti akanda 100 billion akakauda antu haka habu ino. Olipida abu ino. Otandizida abu ino. Amena aja kusobanga develop likoma aja. Kwa bino kwa mbili. In 5 years 100 billion. Ndiyo pali bosi baka mageti. Pali bosi baka mazi. Zipatala ziko nzedwa. Maskulu wako nzedwa. Tourism mjani mahoteli zikaku manga pali bosi kulikoma kucha. Imagine 100 billion kulikoma every year. Likoma jamzaji la kudaba. Paradise of Malawi. Anyamada wa ose yao. Zikwata zikapangira kulikoma. Chokuza kama hoteli abu ino wajopongwa kulikoma. That's what we want for Malawi. Then my key sectors are mining. Ena mangodaya, ATM, mining, agriculture, value addition, tourism, manufacturing. Tufuna kuti every year, tizizaika 500 billion ku mining. Every year for 5 years. Every year 500 billion ku manufacturing. 5 years. Every year for 5 years, kumaika ku tourism 500 billion. Every year kumaika ku processing, yazintu, zakumonda 500 billion. Tiza kanima factories all over. Migodi all over. Mahotels all over. Anyamata ajali panchesi babilu wajakupanga mipando yao panga sikianjani zitini zao zija osea ajaza kaudeta wasinda. Now they are producing things for the global market. Kutitu wa linked them to the global market. Alidima ma factories all panga sindolopa ngaribena karea China mucho mango panga sindolopa the country because we have invested 500 billion every year in manufacturing. That is UTM for you. Transformative agenda for Malawi. Azina udabata Malawi. Lila timbe nukile kutiko seri kusinjira. And if you ask me, quantify 500 billion to these 4 sectors, that is 2 trillion. Tika pay 100 billion to every district, that is 3 trillion. That is 5 trillion. Ibaida kusanchiro. Capital here present tizaenda basi ine, tizaenda basi. Ndazi nzanga wakazaka minisi. Tizaenda basi ndama zote zachumi zika kurenchito. Ndiye pa 5.8 trillion budget chaka chino icha 5 trillion taika wakuzimene zizi. Tika ngotero chiti kuchizingo tika over the country. That is UTM for you. We can do it. Transform this country. Kumakandisa kujoso kwanira. Kusia upanga import useless stuff. Tupanga export za mbili. We can develop this nation quite easily. Imere ondai UTM. Ondai ina home. Home.